Nälgimine. Milvi, kas sa pole endaga rahul? Tahad kaalu langetada? Milvi on otsustanud paastuda. Maksas olevast glükogeenist piisab umbes 9 ööpäevaks. Selle tähtsaim roll on tagada aju ja vere punaliblede varustamine energiaga. Ka lihastes on glükogeenivarud, mida lihas kasutab, kui veresuhkur on otsas. Lihastes olevat glükogeenivaru teised organid kasutada ei saa. Jäta meelde. Lühiajalisel nälgimisel, kuni 1 ööpäev, lahendab organism probleemi maksa glükogeeni arvelt. Veel 1 ööpäev on möödunud ja Milvi pole midagi söönud. Aju ilma veresuhkruta hakkama ei saa. Algab glükoneogenees. Veresuhkrut toodetakse aminohapetest, laktaadist ja glütseroolist. Aminohapped lahkuvad lihastest ja glütserool ja rasvhapped rasvarakkudest. Rasvhapped liiguvad otse lihaste kütteks. Glükoneogenees toimub maksas. Maks teeb ränka tööd, et keha metaboliitidest glükoosi toota. Kõiki aminohappeid ära kulutada ei tohi. Neid on kehal mujal vaja. Teisel, kolmandal päeval ei jaksa maks enam piisavalt veresuhkrut toota. Energiat tuleb kokku hoida. Pikemaajalisel nälgimisel, 2-3 päeva, on glükoosi tootmise võimalused ammendunud. Ja maks hakkab tootma suuremat hulka ketokehasid, mis liiguvad verega aju, südamelihasesse ja mujale. Ketokehad muudavad vere happeliseks. Seda nimetatakse ketoatsidoosiks. Samuti kulutatakse energia saamiseks kõvasti lipiide ja valke. Rasvade lõppemisel hakkab keha lõhustama rohkem valke. Kuna kõik valgud on vajalikud ja liigseid varusid meil ei ole, siis on see ohtlik. Ja nälgimise viimane faas, mille järel saabub surm. Enese näljutamine polnud tõesti hea mõte. Parem on süüa tasakaalustatult ja käia rohkem liikumas. Maailmas on 2 kurja, liiga vähe ja liiga palju.